Jadi, mudah-mudahan kotak infak nan sadang jalan tu, jan malengah-lengah se ibu isi. Jan pura-pura lalok. Lai nampak kotak tu jalan? Ado urang itu se ceknyo. Lah talampau kotak tu, ko nyo jago liak. Ya Allah, orang yang telah mengeluarkan hartanya untuk infak fi sabilillah, untuk meneruskan pembangunan Masjid Al-Hidayah ini, ya Allah, tambahlah rezekinya berlipat ganda, ya Allah. Berkahi tanam-tanamannya, ya Allah. Berkahi rumah tangganya. Jadikanlah anaknya anak saleh dan anak salehah. Dan berilah dia kesehatan lahir dan batin. Apabila ajalnya sampai nanti, ya Allah, matikanlah dia dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Sungai Nanam. Ari Sinayan ka Pasa Baso, sia ibu-ibu, bapak-bapak nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Lai sampai ati ibu-ibu urang gaek ko tagak? Ya kan? Kan lah nampak tu kan? Duduaklah ambo baliak dih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Alladzina yusala wa yakhsyauna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah ulaika lahum uqbad dar. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Hidayah, Nagari Sungai Nanam, Jorong Padang Laweh, Kecamatan Lembah Gumanti. Semua daerah ini terkenal ke Padang, nan namonyo nan terkenal tu Alahan Panjang. Ciri-cirinyo dingin tanpa salju. Ya kan? Ambo nan heran, satiok pangurus musajik nan ambo kunjuangi siko, lai ndak dingin, Buya, ceh. Sadang inyo se nan taraja siko lai basalimuik. Ya kan? Ambo biaso di Padang angek, tantu sajo dingin. Tapi basalimuik-salimuik tu ambo mangaji ndak manakah doh kan. Kalau tukang danga, ndak baa doh. Ha, jadi ambo pakai se baju, kalau di kampuang ambo baju open namonyo. Open tu dapua angek, ya kan? Jadi baju angek. Nah, walaupun banyak urang manyabuik baju dingin, tapi namonyo di kampuang ambo baju angek. Ado juo urang manyabuik jai. Siko namonyo. Ado juo urang manyabuik baju gadang. Ado juo urang manyabuik induak baju. Kok nama-namonyo lah. Jadi baju ambo tigo rangkap ko. Baju kaus bulek lihia, ha, tu baju, namonyo nan baju sampai ka bawah ko. Ha, sudah tu pakai jas, pakai kain saruang. Alhamdulillah dingin juo, tapi dek lai mangecek, tantu darah jalan. Mudah-mudahan kito sehat sadonyo. Ambo danga dari cucu ambo protokol tadi, tabligh akbar kito dalam rangka mambadak musajik. Ibu-ibu lai acok pai baralek di Sungai Nanam ko? Lai. Saitam-itam marapulai jo anak daro, diagiah badak, rancaknyo ndak? Ah, rancak. Iya kan? Jadi, musajik awak ko dicaliak modenyo, kalau nanti siap ndak tangguang gagahnyo kan. Di sampiang gadang, tapi ko biayanyo banyak. Tu mangko ayat dipiliah dek qari awak tadi, "Wa'tasimu bihablillah jami'a wa la tafarraqu." Jadi, kito urang mukmin ko diajak dek Allah basamo-samo berpegang teguh dengan tali agama Allah, jangan berpecah belah. Nah. Jadi, kalau kito basamo-samo, Pak, ya kan, tidak berpecah belah, maka semua pekerjaan yang berat akan jadi ringan. Barang nan talatak jauah jadi dakek. Ah, mudah-mudahan basamo-samo kito mambadak musajik ko, dimulai dek pangurus nan baru batuka, bara targetnyo. Ambo doaan dalam 2 tahun ko se sudah rancak musajik. Kan? Baa caronyo? Partamo, ya Allah, mahakanlah bawang. Ya Allah, mahakanlah tomat. Ya Allah, mahakanlah lado. Ya Allah, mahakanlah lobak. Kan itu nan banyak siko kan? Ah, maha iko banyak tajua, rancak tanamannyo, kemudian sebahagian kito sadiokan untuak Masjid Al Hidayah. Amin ya rabbal alamin. Nan ambo hormati Bapak Camat, Bapak Kemenag, Bapak Ketua Ulama, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Nan sajak pagi tadi lah mamasak untuak jamaah nan sabanyak iko. Lai cukuik tu, Bu? Insya Allah. Kalau ndak cukuik ko, Pak, ah, pulang sajolah. Ndak makan, Pak. Ambo ndak makan, ndak baa doh. Karano lah makan jolong tibo tadi. Jadi jatah ambo, ambo agiahan sajo ka apak-apak, ibu-ibu. Bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah yang terhormat, kemudian setelah semuanya kita bersama-sama di masjid ini, ada yang ingin saya tanyakan. Ado ndak bapak-bapak, ibu-ibu nan ingin masuak narako? Indak. Tu pertanyaan. Kalau ditanyo untuak masuak narako ko, ndak ado urang nan suko doh. Tu jawab ciek lai pertanyaan ambo. Ado ndak urang Kristen, urang Katolik, urang Hindu, urang Buddha di Sungai Nanam ko? Ndak ado. Ado ndak urang Islam nan tak salat? Apa jawabnyo? Ado, ya. Ai ko nan payah, Pak. Kito sajak dahulu lah mangecekan, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kalau urang Islam ndak salat, tu gadang bana kasalahan. Itu tandonyo ingin masuak narako. Kalau ditanyo, ndak ado nan ingin masuak narako doh. Tapi kalau maninggakan salat, narakonyo malah spesial. Namonyo neraka sakar. Ya kan? Neraka yang paling panas. Kalau hukumannyo samaso umat Nabi Musa, hukuman untuak urang ndak salat, itu bapak-bapak dan ibu-ibu disumpah dek Allah jadi karo. Disumpah dek Allah jadi karo. Inyo ka pai salat tu hari Sabtu, Pak. Kalau di awak ka hari Jumaik. Banyak ikan di pantai. Makonyo kumpuanlah ikan, ndak jadi inyo pai salat. Disumpahi dek Allah jadi karo, sabahagian jadi babi. Kalau kini umat Nabi Muhammad ko, Pak, dibuek dek Allah sarupo itu, ya kan? Alah ka bara banyaknyo karo di Sungai Nanam ko. Kalau iyo ado urang Islam nan tak salat juo, mungkin labiah agak 10 urang. Ha? Jan dicaliak jo kateh tu, Pak. Biasolah urang tu karajo kamari tu dicaliak. Ya kan? Kalau apak-apak, ibu-ibu sadang ambo mangaji ko malengah-lengah ka nan lain, tu konsentrasi ambo ilang, barati ndak satuju jo ambo mangecek. Jadi, salamo ambo mangaji, kamari so mancaliak. Urang tu nyo batugas di ateh, karano mungkin jamaah banyak juo nan datang, indak tamuik. Ibu-ibu dan bapak-bapak, tugas awak dulu dimulai dari diri awak. Jadi, awak kan ado baranak bujang, baranak gadih, ingekan salatnyo, Pak. Kalau urang Islam indak salat, tu namonyo munafik. Baa di dalam hadis urang ndak salat, "Man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Pertanyaan ciek lai. Ado ndak kito urang Islam ko nan namuah disabuik kapie? Ndak. Tapi baa mangko ditinggaan salat? Asiko urang Islam ko anehnyo, Pak. Tando-tandonyo Islam tu duo sajo, Pak. Partamo basunaik. Nan kaduo kutiko ka nikah. Ado ndak urang awak ko nan nikah di gereja? Indak. Tu tadi kito danga, Pak KUA alun bisa kamari, baliau mamfasilitasi pernikahan urang. Jadi, Pak KUA tu, Pak, nan berhak inyo manikahan urang nan dinikahkan jo wali hakim. Urang nan dinikah jo wali hakim tu, Pak, memang urang ndak ado nan ka jadi walinyo lai. Ndak ado Pak Etek, Pak Tuo, dunsanak bapak, dunsanak ko ndak ado lai. Kemudian anak biologis. Anak nan dapek di lua pernikahan. Bazina induaknyo jo ayahnyo, sacaro apo kan anak jo inyo tu. Tapi ndak buliah nyo manikahan. Tu Pak KUA. Jadi malam kini, Pak KUA mamfasilitasi pernikahan warga baliau nan ado di Kecamatan Lembah Gumanti. Jadi, Pak KUA tu memfasilitasi. Karena di Indonesia, ya kan, kawin tu sah menurut agama dan terdaftar sebagai orang yang nikah di kantor urusan agama. Di luar dari itu, namonyo pernikahan liar. Tidak terdaftar. Ini menjadikan bahwa perempuan ndak kuat alasannya untuk bisa menggugat suami yang semena-mena. Karena apa? Pernikahannya ndak daftar. Jadi, ka anak-anak gadih, jan dicubo nikah lari nak. Sadang nikah duduak se ndak ado urang nan tak aman. Apolai nikah lari. Ah, ciri-ciri urang Islam awak, Pak, sampai ka kampuang ambo, itu duo tu nan banyak. Umua 8 taun nyo basunaik, manikah umua 20, umua 25 sacaro Islam. Tapi ndak pernah salat. Ya. A bahayonyo, awak bergaul jo istri, tapi ndak salat. Maka orang itu kafir kembali. Kalau matinyo baa, dalam indak salat tu, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Janganlah engkau salatkan jenazah orang yang mati ketika hidup dia tidak salat. Dan jangan berlama-lama di kuburnya. Sudah dibanaman pai se lai, jan ado doa mandoa di sinan. Innahum kafaru billah, inyo lah kafir jo Allah, jo Rasul. Wa matu wa hum fasiqun, matinya dalam keadaan fasik. Nah, tu nan katibo, Pak, imam-imam, alim ulama, ustad-ustad, kalau ado warga ko nan tak salat, Pak, jan disalatkan janazahnyo. Dilarang dek Allah. Anu biaso di nagari ko, Pak. Di kampuang ambo, Pak, urang mati bagantuang, apo salatnyo? Urang bagantuang tu ndak ado arapannyo ka Allah lai. Barati urang ndak batuhan, putuih aso. Dalam Islam ndak buliah putuih aso. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Marokok nak? Kalau marokok, silakan ka tingkek duo. Iduang apak, maaf, ndak bisa mambauni asok rokok. Dan kemudian marokok dalam musajik tu mengotori musajik. Nan katigo, rokok ndak ado di sarugo, barantilah kalian marokok sado lai. Kalau ingin masuak sarugo, iya kan? Tapi kalau ingin masuak narako, marokoklah taruih. Sinan banyak api untuak manyalai. Iya kan? Di sarugo ndak ado rokok. Iya kan? Nah. Mati awak ndak marokok ko, indak mati tu sampai ajal. Mati lo awak marokok, indak. Kan ado lo nyo surek an di apo rokok tu, ya kan? Rokok itu membunuhmu. Ah, tu indak lo benar tu doh. Mati tu ajal. Ado urang lah umua 90, Pak. Marokok jo pindah aja, ajalnyo alun. Tapi kalau rokok mengganggu kesehatan, iyo tu. Merugikan kesehatan. Sabab paru-paru awak tu, Pak, samo jo gabus. Apak kan lai makan goreng paru? Ado di Lubuak Lasiah nan lamak nah. Goreng paru tu, nyo sabanta se nggaleh nyo agak 3 jam. Tu ndak ado lai labiah. Samo jo gabus, Pak. Anyo lilik dek nikotin. Nikotin gatah rokok, makonyo mangareh. Akhirnya paru-paru tu ndak stabil. Atu nan manamokan marugikan kesehatan. Nan mati tatap ajal. Nah, jadi samo bapitaruahlah awak, ibu-ibu, bapak-bapak, ka anak bujang, ka anak gadih awak, nan alun jo salat sampai kini. Sadangkan dalam ayat nan ambo bacokan tadi, ado urang nanti sakaluarga masuak sarugo, Pak. Ayahnyo, bininyo, suaminyo, anaknyo, minantunyo, samo masuak sarugo. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah nan datang kini ko, bia nan dari Tanjuang Nan Ampek, dari Lubuak Lasiah, dari ma se datang ka Musajik Al-Hidayah ko, ingin ndak masuak sarugo sakaluarga? Kalau ustad baa? Kalau ambo, Bapak Ibu, indak sakaluarga tu ambo mintak ka Allah doh. Seluruh jamaah nan mandanga pangajian ambo sacaro lansuang sarupo kini, atau jamaah nan maliek di YouTube se. Nan nyo liek tu pantun ka pantun se, tapi nyo ndak muai sumbayang. Ya kan? Ha. Kan ado juo urang model tu, Pak. Nyo maliek pantun jo papatah tu se nyo. Salat ndak? Kalau basobok jo awak lapau nasi, "Buya, ambo taruih mandanga kaji Buya." Alah salat, ah, itu nan alun takarajo lai. Akan heran awak urang Islam tu, Pak. Nyo taruih mandanga pangajian, tapi salat alun. Aratinyo, bah, inyo manulak isi pangajian tu. Simaklah dek Apak video ambo tu sadonyo, ndak ado video tu malarang urang salat tu doh, Pak. Manyuruah urang salat, akibat indak salat, kalau awak salat baa, itu isinyo tu. Ndak ado video kami tu malarang urang salat. Ya kan? Ndak ada. Menyuruh. Kemudian, untuak nan baiaknyo lai. Salat tu untuak a? As-salatu miftahul jannah. Salat tu anak kunci sarugo. Kalau ndak salat, lai ado kuncinyo dek awak? Indak, barati masuak narako. Iya kan? Sarupo apo lah, Ustaz? Disalekan saketek ka tukang jago sarugo tu. Bana den kang, aku dah pambali rokok, ah. Masuaklah den ka dalam, ya. Itu bisa berlaku di dunia. Yang menjaga malaikat tu ndak satu pun orang. Sekuritinya ndak manusia, satpamnya ndak manusia. Malaikat Ridwan dan kawan-kawan yang membantunya, semuanya malaikat. Baa mangko malaikat ndak amuah disogok, Pak Ustaz? Nyo ndak banafsu. A tandonyo malaikat ndak nafsu? Partamo, ibu-ibu, bapak-bapak, salamo ko, ado ndak malaikat maundang baralek anaknyo? "Bu, datang ka rumah ambo yo, anak ambo ka baralek," lai dah? Ndak ada. Kemudian ambo caliak di Solok ko tigo calon bupati, urang sakatigonyo. Ndak ado malaikat. Calon gubernur baduo se. Ciek gubernur nan lamo, ciek bupati Solok nan kini. Baduo se calon gubernurnyo. Jadi lago kambiang se bisuak tu. Ma nan kuaik kapalonyo, itu nan manang. Kalau batigo ko ndak lago kambiang ka dak? Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, ambo mandoakan masuak sarugo tu seluruh jamaah nan rajin mandanga kaji, baiak di YouTube maupun lansuang sarupo kini. Ya Allah, masuaklah jamaah nan datang malam kini ko ka sarugo, ya Allah. Indak ambo jo kaluarga ambo sajo, Pak. Sebab apa? Orang yang hadir di majelis ilmu ini, iyolah, Pak-pak nan datang dari Kubang nan duo kini, ha, kok ado dari Sirukam, gai, ka jauah kamari tu. Dari Kinari. Jauah kamari tu. Sajak ibu apak barangkek dari rumah tadi, sampai tibo di siko, mandanga kaji awak basamo-samo siko, pulang lo ibu jo apak pulang baliak ka rumah masiang-masiang. Lah tibo di janjang, baru malaikat baranti mandoakan. Apo doa malaikat ka kami, Pak Ustaz? Duo sajo. Ya Allah, ampunkan doso jamaah nan pai ka majelis ilmu ko. Pamudahlah untuaknyo jalan ka sarugo. Ma nan suko, Pak, doa model itu dari malaikat jo mamintaan awak kayo? Ma nan suko? Ma nan suko, Pak, doa tadi jo doa minta kayo? Nan partamo tadi lah. Kayo itu, Pak, alah ditantukan dek Allah. Jadi kayo kan ndak bisa doh didoa-doakan. Ado sahabat Nabi namonyo Abdurrahman bin Auf. Inyo pamurah untuak agamo ko, Pak. Ado se musajik tabangkalai model ko, abih ambo se manyudahan, cek. Sorang se, Pak. Ndak basamo-samo doh. Dijamin nyo masuak sarugo. Itu dalam suatu pangajian, Nabi manyampaikan, sia nan paliang kayo, banyak kekayaannyo, taundur masuak sarugo 40 taun. Mandanga itu cameh Abdurrahman bin Auf ko, Pak. Paido inyo dijamin masuak sarugo, ha? Ndak ka ditimbang-timbang, yo doh. Ah, mandanga talambek ko, ah. Mamintaklah nyo ka Allah, "Ya Allah, bansaiklah ambo baliak." Nyo galehnyo buah-buahannyo, Pak, markisah. Ado siko tu? Ah, ado, Pak. Ndak ado lai. Nah. Pokoknyo buah-buahan lah. Kemudian, nyo galehlah buah-buahan busuak, Pak. Nan banyak busuak tu ndak dibali urang lai doh. Ah, mulai bansaik. Nyo dek takuik talambek masuak sarugo, nyo mintak miskin tu. Lah mulai miskin, dek inyo takdirnyo kayo, Pak. Ado urang sakik di Yaman, batambah lamo tambah banyak jo urang nan sakik itu. Ubeknyo buah-buahan busuak. Lah abih buah-buahan busuak ko di Yaman, lah abih di Siria, urang sakik masih banyak. Baa ka barubek lai ko, ubeknyo aneh. Apailah ka Madinah, ado di sinan Abdurrahman bin Auf, nyo manggaleh buah-buahan busuak. Ah, datanglah urang ka Madinah. Dek banyak urang sakik, abih buah-buahan. Nyo bali lo nan busuak batruk-truk baliak dek Abdurrahman ko. Abih jo. Akhianyo nyo kayo jo baliak. Jadi urang kayo tu takdir. Jan awak pambingik ka urang kayo, Pak. Kalau pambingik awak ka urang kayo, barati awak malawan ka Allah. Inyo kayo tu digerakkan Allah. Ado urang mangecek, kayo tu dek suko karajo kareh. Di Padang banyak urang mangayuah bacak sapeda ko, Pak. Malatuih batihnyo ge, putuih urek kakinyo di bawah. Dek paneknyo mangayuah becak, lai kayonyo. Tu karajo kareh tu mah. Jadi kaya itu takdir. Ya kan? Ah, mako doa nan dibarikan malaikat ka awak nan hadir kini ko, sampai apak tibo di rumah baliak beko jo ibu. Ampunkanlah orang ini, ya Allah, permudah baginya jalan ke sorga. Ado nan batanyo, "Ustaz, tibo kami di rumah beko, rumah kami di Kubang Duo. Sudah mangaji, makan lo dulu. Apai kami ka sinan." Indak panek malaikat tu mandoa tu, Ustaz. Iya kan? Salamo tu didoanyo, Itulah malaikat bedanyo jo awak. Inyo ndak lalok, baa ndak lalok, ndak banafsu. Inyo ndak makan, ndak banafsu. Inyo ndak istirahat, ndak banafsu. Jadi, malaikat tu ndak ado istilah panek. Kalau panek malaikat ko, Pak, ndak ujan hari, ndak paneh hari. Ya kan? Ndak tabik matoari. Sebab malaikat-malaikat itu disuruh oleh Allah masing-masing mengatur. Ada malaikat, Pak, sajak diciptakan memikul aras. Baitu sa. Aras Allah tu nyo pikul. Kalau awak mamikua tu, kiro-kiro apo? Lamo-lamo panek, mungkin bisa diampehan. Malaikat tidak. Ikolah kalabihan apak-apak, ibu-ibu nan datang dari jauah malam kini mandatangi Masjid Al-Hidayah. Sampai pulang tibo di rumah, nyo doakan dek malaikat. Tapi ado nan indak. Nyo di dalam sajik ko kini, ha. Tapi ndak dapek doa doh. Mudah-mudahan ndak ado wak co itu. Sia tu, Ustaz? Urang nan suko barutang pi sampilik mambayia. Ah, kalau ado apak nan co itu, pulang sajolah, apak ndak dapek doa tu. Bautang nyo lunak-lunakan giginyo dari ludah. Dari gigi, nyo lunak-lunakan giginyo dari lidah, lah ka mambayia, nyo berang ka urang nan mampiutang inyo ko. Nyo lawan ndak basapoan batahun-tahun. Kalau ado urang nan sarupo itu dalam masajik ko, nyo ndak dapek doa tu doh. Pahalo mandanga kaji lai, pi doa malaikat ndak dapek. Kalau lai baniaik nak mambayia, ba, Ustaz, ha, lai tu. Nyo ado urang nan nasi lamak nyo sangko katan, Pak. Mautang lamak mambayia anggan. Ado se alasannyo kutiko urang mamintak tu. Orang yang seperti ini tidak mungkin masuk surga. Jadi, cirinyo nan partamo, urang nan ka masuak sarugo sakaluarga tu nanti sia urangnyo? "Walladzina sabaru ibtigha wajhi rabbihim." Orang yang sabar mencari ridha Allah. Kenapa? Salat itu berat bagi orang yang sabar, ringan. Labiah-labiah siko, Pak, aia samo jo es rasonyo, awak bauduak tadi. Ah, dicubo dek awak tu. Ah, itu sabar menjalankan ibadah. Kemudian ada sabar menerima musibah. Tibo-tibo kadang-kadang ado ndak bawang ko murah, Bu? Ndak pulang pokok dinyo, ado? Ah, itu iduik, itu cobaan iduik. Dituka lo jo lado, lado ko mati pucuak. Dicaliak urang ladonyo subur. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo. Bungonyo putiah co bintang timua. Bungo catuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Tibo di awak, mananam lado ko lah dialeh jo palastik, pinyo dek ulek jo. Duo kali maambiak, tibo pianggang. Lah diracun, indak namuah. Nampak lo urang bataranak ayam, lamak pakai AC, ditiru lo dek awak. Di urang ayam ko batalua tiok ari, kemudian arago talua maha. Banyak nyo dapek pitih. Tibo di awak bataranak ayam, mancarak talua ayam ko sadonyo. Satiok talua nan nyo kalua, nyo cotok, nyo minum baliak. Ya kan? Dicubo lo bataranak jawi, mati mudo. Dapek bini rancak, nyo larian dek urang. Ya kan? Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Marapak jo Padang Munta, Aia Tabik jo Koto Tuo, Buah masak babaliak mangka, putiak manjadi bungo pulo. Itu cobaan-cobaan dalam hidup. Kama kami maniru saba, Pak Ustaz? Tiru se paku. Indak tatiru Nabi dek awak doh, Pak, paku se. Adopun paku atau pakih, tamasuak suku banso rumpuik. Sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan, lah masiak mangkonyo sero. Itu urang pasisia nan pandai nah tu. Nyo masiakan gulai paku tu jo lokan. Tapi manuruik angku dokter, paku tu ndak manganduang gizi, Pak. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi, kalau awak panyakik asam urek, rematik, jan dimakan jo gulai paku. Tapi, walaupun ndak bavitamin, ado nan ka ditiru. Bahaso Piamannyo, Streger for life. Tu bahaso Piamannyo. Yakin, gigiah, picayo diri. Kacang, bawang, lobak, seladeri, tomat, tumbuahnyo subur di tanah itam. Udaronyo dingin. Paku ndak mamiliah tampek tumbuah, Pak. Ndak dapek di tanah itam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi diatok rumah bagonjong ijuak, paku tu tatap iduik mewah. Walau manjadi pengembara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah langkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyo kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kalau sasaba tu awak dalam iduik, Pak. Sasaba paku tu se, lai ka ado urang carai laki bini? Indak, Pak. Dek ndak saba. Kalau bini awak tu mantiak bacilalek di bibia, co peluru Rambo muncuangnyo, taratatatat. Awak saba se. Dukuang si cucu kalua. Tibo di lua, dibalian cucu tu kue. Kalau ndak ado ang goyang, jak sari nenek ang ko den tingga. Jadi, taubek ati dek ado cucu. Ibu-ibu baitu lo, kalau ado suami nan emosi, jan ibu lawan. "Apak kau," kecek suami tu ka awak. "Apak lah maningga Da, jan Uda sabuik juo," cek. "Badoso awak Da," cek. "Amak kau," "Amak pai baralek baru Da. Kok ado pasan Uda awak sampaian beko," cek. "Gilo kau," "Iyo malang nah Uda dapek bini gilo tu baa lai," cek. Dipaluruih se. Kalau apak ang keceknyo, apak kau lo kecek awak, aratinyo cakak tu batamu. Tapi kalau saba ciek, ndak baa. Bu, ambo kan buya, bah. Tapi ado jo bini ambo kutiko iduik berang ka ambo. Tapi ndak ambo lawan. Kalau dilawan nyo tagang tu. Ha. Hanyo tinju pungguang ko. Pernah sakali carito ambo aniang sakana tinju tu, Pak. Iya kan? Aku lah baranti sorang se. Sore-sore sudah mandi beko, nyo datang. Nyo bao tarason. Da, caliak pungguang Da, Da, ceh. Nyo gosok-gosok jo tarason. Maafkan se ambo yo, Da. Ambo lah emosi se tadi, ceh. Apo ko mandandam ambo ka inyo? Indak, ambo baputa se sakali ka inyo, ambo cium. Lah udah maafkan, ceh. Ah, sampai anak limo. Kalau pamberang lo ambo tu ndak jadi anak limo doh. Iya kan? Satioknyo berang tu awak pai se dari rumah tu lai. Iya kan? Akhirnya kita beristri lagi, kemudian kena marah beristri lagi. Jadilah cinta kita cinta bajak laut. Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Jadi barumah tanggo juo harus, cobaan ado-ado se taruih, Bu. Iya kan? Kalau nan basuami pegawai, lah umua 58 pensiunnyo ndak? Iyo. Kalau lah pensiun, lai sagadang sahari jo gajinyo. Lai ado jo dinas ka Jakarta dapek SPJ. Ndak. Mangko urang pensiun ko lansuang bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Tanyolah ka urang nan lah pensiun. Ndak sagadang sahari gajinyo tu doh lai. Ah, kadang-kadang padusi ndak saba doh. Ko ayam ang ndak batalua ko doh lai, barangkek lah ang lai lah, ceh. Hanyo usia laki ko sudah pensiun. Kama kami ka pai, labiah-labiah lah kamatian bini ko. Nyo usia dek anak. Ya kan? Ini ibu dan bapak. Bu. Oh, Bu. Lai dapek di ibu pantun urang kamatian bini? Abia den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Ndak ado urang manalepon-nalepon awak lai. Ya kan? Ko Pak Abbas ko lah bara lamo pai jo ambo ka. Duo kali bininyo manalepon taruih. Nyo dek lai babini. Ini bapak. Jadi awak ndak babini ko, Pak, samo jo junjuang ndak bakacang, maloa sakate tu. Ndak ado kacang mambalek. Ya kan? Ah, mangko ibu-ibu setia se lah jo suami di. Apak-apak setia se jo istri. Kalau lah mati istri, Pak, nan baiak-baiaknyo se takana lai. Ambo kalau baujan-ujan ari pai wirid tu, ah, nyo pantun ni dek bini ambo tu. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih ambo tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan, ceh. Kini urang nan itu tu ndak ado lai. Lah, jadi partamo syaratnyo masuak sarugo, dirikan salat. Nan kaduo, sabar maadoki iduik, sabar beribadah. Saba kalau ari paujan, saba kalau ari pamaneh, itu indak urusan awak, tu urusan Allah. Ah, kecek Allah kito tarimo sajo. Lah, sudah tu lai. "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra." Tibolah awak di pasan pangurus ka ambo tadi. Karano musajik awak dalam pambangunan, ka dibadak lua dalam. Aratinyo bana, ka disudahan musajik ko basamo-samo. Tu di suduik lah nampak di ambo carano. Pakai kain lah nampak tadi, yo. Ya. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, talatak di ruang tangah, barisi rasiah salangkoknyo. Jongak carano sarupo bangau ka tabang, tabangnyo labah ka inggok, carano basa dari labuak, kirinan putiah reno ali. Ah, itu nan nyo cari di pangurus untuak panampuang pitih sadakah malam kini. Tu talatak di suduik tu. Suai ndak kito basadakah untuak masajik ko? Kalau bapak-bapak setuju, ambo sato, iya kan, 1 juta surang. Pi bajanji ya, 1 juta surang, jan ambo se. Nah, kalau ado apak-apak sadonyo mangaluan pitih 1 juta surang untuak masajik malam, ambo sato lo 1 juta lai ado ko. Ya kan? Tapi kalau 2.000 kan ndak sato, Mbah. Rancak di masajik ambo se lai. Masajik ambo alun sudah lo lai, Pak. Bapagadang, bab itu, urang lah banyak pensiun. Kutiko alun pensiun, nyo sambayang di masajik di pabrik. Ah, kini dek lah pensiun, tu ndak mungkin nyo salat ka tampek karajo lai doh, lah pensiun. Ah, sampik, kini nyo pagadang tu, Pak. Ornamennyo di lua kami buek sarupo Masjid Nabawi di Madinah. Digadang ongkosnyo, kini kami maungguakan pitih untuak pambali kaco. Kaco nan baragi-ragi, nan taba tu, Pak. Iya kan? Tu maha balinyo. Ah, kalau lah kami pasang kaco tu bisuak, mako dindiang sabalah ka dalam kami bukak lai. Mangko musajik tu lah lapang. Ornamennyo nan kalua tu kini lah rancak tu. Lah bacat sakali. Tingga masang kaco lai. Atu kami bagi kini, ado ndak nan ka mambayia kaco tu satangah, nyo maha? Ado ndak nan saparampek? Ado ndak nan ciek? Nah, itu caro. Ado nan ciek pintu dinyo, inyo sambalian tu, ah. Di kami satangah pintu, di kami saparampek pintu. Nah. Kalau begitu caranya, bapak-bapak, ibu-ibu, tidak akan lama membangun masjid ini. Pi namuah awak co itu. Jadi, mudah-mudahan kotak infak nan sadang jalan tu, ah, jan malengah-lengah se ibu isi. Jan pura-pura lalok. Lai nampak kotak tu jalan? Ado urang itu se ceknyo. Lah talampau kotak tu, ko nyo jago liak. Ya Allah, orang yang telah mengeluarkan hartanya untuk infak fi sabilillah, untuk meneruskan pembangunan Masjid Al-Hidayah ini, ya Allah, tambahlah rezekinya berlipat ganda, ya Allah. Berkahi tanam-tanamannya, ya Allah. Berkahi rumah tangganya. Jadikanlah anaknya anak saleh dan anak salehah. Dan berilah dia kesehatan lahir dan batin. Apabila ajalnya sampai nanti, ya Allah, matikanlah dia dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin. Lah bara? Urang nan ka masuak sarugo mendirikan salat. Yang kedua, sabar. Yang ketiga, pemurah. Nan kaampek alai, "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Urang nan mambaleh kejahatan jo kebaikan. Jadi, kalau ado apak ibu disakiti urang, jan baniaik nak mambaleh. Baleh kok ka dibaleh jo nan elok. Ado contohnyo, Pak Ustaz? Ado. Siapa? Rasulullah. Rasulullah itu berdakwah di Mekah, disakiti orang. Pindah beliau ke Taif, dilempari urang. Ah, kecek malaikat, "Muhammad, ya Rasulullah, engkau menyampaikan dakwah disakiti orang. Izinkan saya menghancurkan orang Taif ini, dilemparkan bukit kepadanya." Apa kata Nabi? Kok awak tu, Pak? Yo, urang ko mantiko bana ka ambo. Gisa saketek je. Tapi Nabi indak, Pak. "Saya ingin minta tolong, tapi indak menghancurkan orang ini. Aminkan doa saya, Jibril." Apa doa Nabi? "Ya Allah, Ampunilah umatmu ini. Tunjuki mereka kepada jalan yang lurus. Mereka berbuat begini, ya Allah, karena belum tahu ajaran Engkau. Untuk itu, tunjuki mereka kepada jalan yang benar. Mako, Nabi maminta doa mengaminkan ka malaikat. Kalau Nabi amuah mambaleh dandam, Pak, nyo baleh nan buruak tu jo nan buruak, ndak jadi lahir ahli hadis namanya Abu Hurairah. Abu Hurairah tu, Pak, lahir dari rahim orang Taif. Kalau dipunahan urang Taif tu dulu lai jadinyo lahir? Indak. Abi Hurairah tu baribu-ribu hadis apal ni. Jadi dari rahim orang jahat bisa lahir anak baik. Dari rahim orang baik bisa lahir anak jahat. Jadi, kaum muslimin, yang terakhir, untuk kito syarat masuak sarugo, balehlah nan buruak jo nan baiak. Mudah-mudahan Allah memberikan sorga kepada kita bersama. Dengan uang Bapak yang berikan tadi untuk masjid, semoga dilipatgandakan oleh Allah balasannya. Amin, ya rabbal alamin. Itulah kajian nan bisa kito sampaikan malam kini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kito basamo. Ambo nan manyampaian diagiah pahalo dek Allah, bapak dan ibu nan mandanga diagiah pahalo dek Allah. Kalau ado nan salah, ambo mohon maaf ka jamaah. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Jamaah ndak ado nan salah doh. Semuanya jamaah ini saya doakan masuk surga. Amin, ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.